Tik abangke laso office along ilitum kedo ardi aphan si pini ilitum Bokajan pen kevang ilitum area president akai Samson Teron aphansi pini laso office aphan kepangpuji aphansi neli alangli aphansi arpu piklo. Si non alangli laso office kangpuji aphansi alangli aphansi batai lo. Ano abangke la kangpulo lapen labangso kangpu angthek abang neli tangte abangke lake inglong akhei atum aning kangpulo dei. Aning kangpulo pulo tangte itum edet elongri aphanlo, Hemprek apharman lo, lapen khei longri longpat apharman chesong ponpo. Lasi la kangtiplo pulo tangte itum Richard Deb pen kadokave ta kangtiplo dei ho. Ini a-symbol mata lalo. Lasi kangtiplo kehailo te kichi aphan di Sar J I Kathar le kehailo pute Parliament along lam paningje dunpo lapen dak tame kichi amen ingtip. Chinilo. Kasar. Ilitum Duar Bagori along setame ilitum aphan nangchinghonpik ajoine si alanglitum aphan nangkedo-an setame ilitum along nanghumrilo. Lasi aphrangsi ke ilitum aphan pachinidetpo, apu abangke Central Committee along Vice President lo, Rajesh Tisso, alanglitum ano. Kardom dei ho. Yo, ya, yo. Lapu adon pidunlang, lapu abangke Vothatlangso along LA President. Alangli men ke Bikram Hanse, kedamtang an setame alangli ke Tuliram Ronghang pen chedai, kechedan dun dong dong lo. Kardom dei. Organizing LA. Organizing Secretary. Organizing Secretary. LA along.